Ibá RNC News. Aijja 14 tarík Disembor 2015 cómbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Mongdur Cáf Bazaror imam ókkolore diya giyé farom. Rohingyar uggwar murubbir aroz. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Mongdur Boli Bazaror uttore Tammeita diyanore Cáf Bazar hoó. Hí Cáf Bazaror imam ókkolore ekkán ekkán farom diya giyé hókumotor dipartmentor torofottún. Hoiyé de í farom ín fur goríba, nam, bafor nam, dadar nam, zi farat táko hí farar nam ar óksur nam. Ekkán zoruri asól óiye de ziyán naki lomiyo zagar moiddé Rohingya no lekíballa mana goijjé. Ziyánolla bili imam hazrat ókkol bicí perecani hálotot asé, nizor gá nizore Rohingya no lekí ar oinno decór koum keéngorí lekíbo. Hóboror mutabek, ezzó foijjonto konó uggwá imame konó farom fura no goré, nizor Rohingyar somojdar ar murubbi ókkolor mocuwarar hítara sar ehón ki goríbo de híyan. Agor zodi Rohingya lekédde óile, yá farom fur no gorédde óile, tarár fore zulum sotom hókumotor sifahir torofottún goríbo de híyan tará dehér. Ziyánottún basibálla tará murubbi ókkolor mocuwara sar. Rohingyar murubbi Nur Ahmod sáfor fukar ar aroz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggwá de asé Rohingya, mani de asé refugee kemfottú hoóidde. Añár nam Nur Ahmod. Tóile de asé añí hoóidde tuáñrare obazi ókkol, tuáñra de asé Rohingya ókkol zedúkkun asó, ze honó zagar mazé oinno oinno raza ókkol óite kuro hale raza ókkol uddá bekkúne miliyóre tuáñra Rohingya uddá loiyóre endilla gorí lamba gorí zibá niyot baindó, e niyotor mazé de asé eçé fisóttu asé de ítara zetará niki de asé muktodi boni roiyé Rohingya de Bormar mazé, Bangladecót aijja oinno oinno decór mazé zetará niki de asé muktodi óiye, ítara bekkún mori zailé yó tuáñra de asé niyot ibá no furaiba molla. Kiyólla buli óre hoóidde obazi ókkol tuáñra de asé eddúr lamba gorí niyot dóijjo de, ibá loiyóre zodi se endilla lamba gorí niyot bañdíle, zedúkkun asé bekkún de asé mori zaibi buli añí acá gorí. Rohingya zedún asé Bormar mazé ítara bekkún de asé, e 14 lak musolman ún bekkún mori zaibi ói, tar baade ó de asé tuáñra niyot no furaiba molla. Tuáñra ekkána gorí duruto bafe de asé muúmikká uzai aiyó. Ó bazi ókkol, aijja duizon, sailla, sairzon, yiántu sairzon, uántu sairzon, uántu sairzon, maincé tháar no fán goríyore. Honó decé tháar no fán goríyore, ítara sun endilla Moge marer, ókkole marer, ehón de asé fulic ókkole marer, ref ókkole marer, endilla endilla gorí goríyore ítara bekkún mari féler. Ó bazi ókkol, ar de asé Bormar mazé honó uggwá maincóttu zaga zobin só sompotti uddá de asé zeddúr besa zar. E goru toru zeddún asé, ín bekkún besi besiyóre de asé, tará gurani dito no kulare 10 lak, ekzonottu 8 lak, 10 lak, ende 5 lak, 8 lak, en gorí gorí guná ari lor. Ar Bormar mazé zeddún niki kemfo asé, ADP kemfor mazé uddá de asé, manúic beca beci uaicca, tará de asé mori zaibar ottu óiye, tuáñra honó dhoilla goríyore de asé Allar waste. Ó raza ókkol, biccór raza ókkol, bekkúnore hoóidde añí. Zati ozati honó hotá nái, zetará niki asó, bekkúne de asé, uggwá manúic fanit foille, oinot foille, bekkúnottu surai luwa fore, mani de asé tuli luwa fore. Endilla gorí óile Rohingyar ekkána gorí tuli luwa na bazi ókkol. Tuáñra de asé engori ke sairi yó fán lager añáttu, ar tuáñra zibá niki de asé, raza yó de bekkúne sar, ítarar yián de asé, hámake hámake goríyore de asé, tuáñra duruto bafe de asé. Aijja Amerikar Obama asé, aijja Ban Ki-moon asé, endilla endilla boro boro raza ókkol aijja de asé, añárar musolmanor bútottu de asé, Iran asé, Erak asé, aijja Turusko asé, endilla endilla de asé, Turki asé, Pakistan asé, Hindustan asé, Borma asé, Bangladec asé, zedúkkun niki raza ókkol asé, bekkúnor añí fotá to dóriyoré de asé, tuáñrar hañsé de asé, hoóidde, ó bazi ókkol, añáráttu de asé, ar dile bordac no aiyér, añárar sóge bordac no aiyér, hainte hainte sógottu húñjjai berottu óiye. Ó Allar banda ókkol, tuáñra zeéne faro ene de asé, mumikká uzai aiyóre, e Ruáingar somaiccá yián keéngorí somaiccá goríba de yián tuáñra de asé, hámaka hámaka de asé, tuáñra hára baf, hára, hára, hára goríyoré, tuáñra de asé, torki goríyoré agai aiyó. Zodi se agai no aiyór bóli hoilé manúic ún bekkún mari félaibo, Moge de asé ze pelain loiyé, ibá 969 guruf ókkole de asé, zendilla goríyoré, zedúkkun niki de asé Arkanor mazé militeri fulic asé, bekkúnoré itará de asé atot gorí félaiyé, tará zeén hoó eén, ar honikar honó hotá nái. Beng tuade Moge uddá zodi se 7 lak, gas thola gunári loi fare. Ehón de asé giya gorí fare, aziya de asé fanit gileyó lor, kulot gileyó lor, murat gileyó lor, aziya zehón emkiya rastattú áñçi zaitó lor. Endilla endilla gorí ki cúndoijja fua, mastor Abul Kalamor fuare de asé keéngorí mari félailo de, bázi ókkol, tuáñra fúniyóre de asé dil no zoler né? Aziya de asé oinno zetará asé, ítarattú no zolile no zolók na, mon tará Arkanor musolman ókkol zetará niki Ruáingga ókkol asé, bekkúnottú te zolan accíl. Te aññí etolla bóli de asé baiththá hotá hoiddé uggúa burá manúic, tuáñra de asé hámaka hámaka, ó Allar bonda, tuáñra Allaré saití, Allar nobir ummot hísabe de asé, tuáñra hámaka hámaka de asé, añára Ruáinggar de asé mosola gán zeéngorí faro eéngorí mosola hól goríbolla tuáñra de asé kucíc goró bazi ókkol. Ar bicí lamba hotá hoiyóre honó laf nái. Tóile de asé añáttu hotá baiththá. Kiyólla Ruáingga zetará niki asé, ítarattú de asé hát át de théng asé de, ino de asé lula tula ói giyé goi. Ehón de asé ítara háte thénge kessú gorí no farer. Ehón hane sogúe gorí no farer, thiañ foicáye kessú gorí no farer. Ar taráttu uggúa loçí uddal átot nái, góror mazé uggúa loçí táile hí ítare de asé zoribana gorér. Ekkán suri táileó zoribana gorér, ekkán doó táileó zoribana gorér, sura táileó zoribana gorér de. E hotá tuáñra bekkúne fúnor. Te hé hísabe de asé endilla goríyore, áte dóriyoré, eéngorí manúiccún keéngorí moribó de yá. Manúic more de héndilla goríyore, ekkán ziníc loiyóre, tuáñra honó ekkán de asé añáráre gorí faro né só, noóile de asé añára eéñte mori zaiyum de, honó zagar mazé añáráre ki no goríbo. Ehón de asé faida no goríbo fán lager. E Bormaye de asé zeto dhoilla goríbo goróuk, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi, ítara zedúne zeto dhoilla goríbo goróuk goi, montor ítarar mara honó bondó noór, ítarar haça bondó noór, ítarar de asé guli mara bondó noór, ítarar thiañ luwa bondó noór. Endilla endilla de asé, bekkúnore de asé, eén gorér. Kiyólla bóli hoilé tará samman adde, añddi eén baade argín bekkín de asé loi féler, ítara eén suli suliyóre, endilla gorí dehá zar, ó bazi ókkol, etolla bóli tuáñrare de asé, aññí barbar, barbar gorí hoóidde, zedukkún gurúfor báiyain óite ba fuain óite zetará niki asó, ar oinno oinno raza ókkol asé, aññí bekkúnottú de asé, át zur gorí hoóidde, Allar waste tuáñra de asé, e somossán somadán goríbolla bóli aggai aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.